Котулустарга сюгі халыгынан қачы бопруға контролға лылыған. Ардақтарттан сылтан үгіс улусқа от кампанията толыру күйінен барбаққа тұрар. Орды кустық балығынна котулустарга үйескен тұрар тұқа айстыватын министрин солбуячы Афанасий Семенов елінің әр улустарга ұт үйен әрерін сырдатта онын ардақтар тоқты отылар дағаны біргеділер оққа кирерге білімнер. Бұл устар резервіне пуондаға нан әмиет тоқтыра. Онын қоту әбәен бұтантай жаңы үмікен улустыра сөйі ағылға суы қалықтыра суға ден салая чәрінерді. Этіні тағынан правительства бі мобильный тіреттірі қому юға онына кармовой тұсқа ден үп көрін тұрар. Әлбі қоту күйе қому бұт қағайстыба улус күхіңі тұй қағайстыбатын жарбан қатығар сыналақ біристерге тіксеға. Санатан әттіқа бұйылғы бұлан 499 тұғынна от, бүгінгі күнге мантан 219 тұғынна от, оттонна.